arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane numara var. Çığlık sesi çıkıyormuş. O numarayı girdim, şu anda onu arayacağım. Yani bir dakika arıyoruz. Sahte mi gerçek mi öğreneceğiz şimdi. Kısa bir video ama Eğer buna 1000 like gelirse diss çekeceğiz arkadaşlar. Yiğitap Çağdır'ın böyle nasıl dis biliyor musunuz, böyle disleri bilirsiniz rap, ama böyle tüm numaralar böyle falan karışık güzel bir dis çekeceğiz. Hadi arayalım bakalım. Gerçek mi değil mi? Haberlere veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar bakın. Sessiz olun lütfen. Tekrar arıyorum. Yanımda kuzenlerim de var. Aynen biz Bak. varız. Sesten. Korkma lan. Bakın arkadaşlar, tekrar arıyorum. Bakın ne diyecek. Tekrar arıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yanlış bir numara dediğiniz, inanmıyorsanız sonuna kadar dinleyin. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu numara sahteymiş mesela. Mesela başka.